1896 fæddist maður, Vilhjálmur Vigfússon Stefánssonar, ættað frá Klungurbrekku á Snæfellsnesi. Hann átti eftir að sýna ótrúlega djörfung og dug í því er varðaði, skulum segja, njósnir og svona stríðsdulkóða og sitthvað fleira. Og þessi ágætu maður sem að ólst nú upp í Kanada í Winnipeg er maðurinn sem að skáldsagnapersónan James Bond er byggð á. Margt hefur verið umritað og kvikmyndað. Ég nú nefna þetta bara í ljósi þess að gamla herraþjóðun okkar var fyrir því. Núna bara fyrir nokkrum dögum að það eru pípur, gaspípur sem að hafa þar verið sprengdar á hafsbotni. Ég læt mér varða máli sérstaklega því að dóttir mín og sinir hennar búa þarna rétt hjá og þeir sem eru þarna kannski á bátum eða skipum eiga á hættu að sökkva þegar gasið blandast sjónum. En ég líka ljósið þess sem að hér var á forsíðu Morgunblaðsins síðustu viku að það var einhverra manna áætlana gerð að sprengja okkur allir í loft upp sem að hér störfum og samlegaðis í lögreglusveitinni. Ég held að við eigum að beina því til utanríkisráðuneytisins, þar sem að varnarmálin eru vistu og kannski til fleiri stofnana sem að hér eru okkur til atfylgis og trösts, að við þurfum að efla mjög verulega þar sem hann William Stephenson fékkst við í því að kanna hvort að ógnir stafa því kannski á hafsbotni að hér var þetta lama innviði á mjög skömmun tíma og við erum ansi berskjölduð svona miða við aðrar þjóðir. Við treystum á NATO og treystum á atfylgi þeirra sem að vilja okkur vel. En ég held að það myndi efla mjög svona sálu heilsu bæði landsmanna og þeirra sem láta Ísland sig verða ef við kæmum okkur upp sterkari vörnum í þessu. Á þessum vettvangi eru stríðin háð ekki síður með skriðdrekunum á jörðu ofan. Takk fyrir. Ég vakti máls á því í störfum þingsins hér á hann að ég held að við þurfum að fara að horfast í augu við að það hefur ekki verið nóg að gert hérna í því að fylgjast með því sem blasir kannski ekki við svona yfirborði jarðar. Samspil himintunglana og þess sem er neðansjáar er okkur afar mikilvægt í öllu sem heitir gagnaflutningar, fjármálakerfi og almennt innviðakerfi Íslands. Og ég held að við þurfum að taka þessa áminningu ef að hægt er að fikta svona í pípunum hjá gömlu herraþjóðinu neðansjáar, þá er líka hægt jafn auðveldlega að fikta í pípunum okkar. Og við þurfum að hafa einhverja sérfræðingi því að fylgjast með því sem að menn er aðhafast. Við erum á fjandvinalista mann sem heitir Valdimar Pútill í Austurvegi og hans fyrst einskis og við höfum bara að horfast í augu að þetta er gjörbreytt heimsmynd frá því sem að þið friðelskandi Ísland hefur talið að gæti nokkjan hent aftur. Við höfum komin 100 ára aftur í tíman. Grimdin og villimennskan tönnlaus og við varnarlaus og að vinur okkar í Atlantshafsbandalaginu og víðar vilja okkur vel. Þegar að segja, eflum það sem heitir eftirlit, sérfræðinga, netheimana og annara mögulegra leiða til þess að fyrirbyggja að pípurinn okkar verið klyftar í sundur og samfélagi lamað á svipstundu. Þetta er í skötulíki hjá okkur, við kennum það bara. Og ég hef marga okkur að nefna þetta í utanríkismál nefnd og allar með einu sinni hér áður. Við þurfum að taka þetta alvarlega og það strax. Ég búin að segja einu sinni og segja tvisvar. Við erum enn á algjöru byrjunar reit í því sem að skipti mestu núna og það er að efla þá sérfræði þekkingu og getu sem að hinn íslenski Vilhjálmur Vigfússon Stefánsson varð heims þekktur af sem leiddi til stofnunar CIA undir hans forystu og leiddi til stofnunar MI5
Bretlandi og þáttur hans í að verja okkur óvæntri heimsókn Hitlers og félaga á ögustundu 1940 hefur enn ekki verið almennilega skráður og ferður til bókar en sérfræði þekkingin akkurat í þessum málum það sem hefum að leggja alla áherslu á þess að tryggja öryggi innviða neðansjávar og ofan og til þess að verða fyrri til áður en að okkur vegið úr óvæntum áttum með óvæntum hætti það vildi ég segja í þriðja sinn í dag